Esta es la salamandra gigante de China, un fósil viviente que ha permanecido casi intacto durante millones de años. Habita lugares en donde la luz del sol nunca llega. Su piel es una masa de pliegues húmedos que se asemeja a la superficie de una roca, moviéndose con una lentitud que hipnotiza. Pero no es su apariencia lo que aterra, sino el sonido que produce. Su grito es inquietantemente similar al llanto de un bebé humano, un sonido que durante siglos alimentó las historias sobre espíritus atrapados en el fondo de los ríos. Hoy, estas criaturas son el recordatorio de que la naturaleza todavía esconde terrores que el hombre olvidó.